Thutai jaga seklaikha. Nai naidi. Borok thunani jaga rok nailaiwi jar jar kombol rok se nailaikha. Dok kisa side. Kombol nalaijak, kombol nalaijak. Ha? Ha? Norok nai naidi. Agartala ni simi Delhi. Delhi o phai sokphaikha, lukurokni sanmungno twiwi Greater Tipraland no twiwi. O Greater Tipraland no sanma twiwi lukurok je bubagrani je naisikmung, oboni bagwi je lukurokni thutai thunani bagwi je khe kobong, ya khe tusut khe joto khe ready khai tongna bagwi lukurok paiphlaiya belai belai khe hambai rwkha bubagrano. Norok nai naidi, bo bahai khe tongkha. Nai naidi, tamo tamo rwjakkha chwng abo bo swnglajaknai, thutai thunani bagwi tamo tamo rwjakkha. Tam bo bahai tam tam mankha thutai thunani. Ulo sasinai. Okay. Tini obo hai khe je thutai thuna bagwi rok bisna rok je mamani bo bahai ma tongkha tini. Chwng aswk hakchalmani simi o chwng tini phaiwi kosto khai phai phano o jaga rok phai chini arrangement rokno nukmani bagwi chwng belai khakchangjak. Lama o aswk kosto man phano chwngno yachak sokmani rok kaham khe mari mano. Aboni bagwi bubagrani thani o belai belai kheno khakchangmani hambai yapharo. Tai train rogo bo bahai rok khe suffer wngkha? Train no to borok kwbangmani bagwi kisa to osubida tong laikha, hai phano chwng abono manage khaiwi no chwng phailaikha. Kuno aswk to kotor jwngjal to nukjakya. Aboni bagwi chwng abono overcome khaiwi no chwng tini oro sokphaikha. Thutai thutai ni tam tamo manjakha emne? Oro phaiwi to chwng chumjaknai mankha, tei bojaknai bo chwng kaham kaham mankha, tei pandal tangwi kaham ma khai sramjak, belai kheno khakchangmani. Okay, hambai. Tini phung jora bo chwng bai baksa Delhi o phaiwi photo rok cover ba chini video rok cover khai tongmani bagwi, tini 30 November, chwng thanai 27 November o Agartala ni hoite phaimani. Aro Delhi abhijan no chini sitting demonstration salsani bagwi tongo. Aboni bagwi phaimani. Haikhe chwng tini 30 November phungni tabuk 7:13 wngwi tongo. Chwng sok phaikha Baba Saheb Ambedkar Uccho Vidyalaya o nokhlao, omo hai khe chwngno tangwi rijak khotal khotal khlaiwi. Chwng sok phaikha tabukno, hwnkhe tabuk chwngno bisinda thunani bagwi rijai kangsa, kobong kangsa, tolani tusuk kangsa, tei bisinda chandol kaisa khe chwngno rijakha. Khe chwng obo tabuk chini ikorok joto bubagrani warrior rok obo arrangement khlai tonglaio. Tei tini no chini sitting demonstration tongo, chwng tabuk obo chini bed rok khlai kalang thangbai khe hwnkhe chwng sitting demonstration o thanai. Tini bubagrano bo bahai ma tong? Bubagrano bo bahai khe nwng rwnai? Bubagrano omo hai arrangement khlaimani bagwi belai hambai rwna muchungo. Tamoni hwnkhe bo aswk omo hai khe aswk kwbangma bed, aswk more than 1700 rok phaikhe na. Obo hai borokni je arrangement khlaimani, aboni bagwi bubagrano hambai, thutaini bagwi khub kaham no khlaikha. Chwla and bwrwi bwswk rok phaikhe na? Chwla rok phaikhe na 1300 ni sai saka phaikhe na. Bwrwi rok 400, 500 obo hai wngwi mano. Total 2000 rok phaikhe na? Around aswk kana.